Hoy, sino? Atilado. Sumunod. 2 points. Number 2, seven plays, number 19, 5 minutes, 10 pesos, start of the first. Number 12. Shots. Only 3 points from Blasty. 1 minute 50 pesos remaining time for Ba't iruwang ka bulat ka, nanay? Next game natin, next game versus 20 seconds remaining, 20 seconds remaining. Last ball, five. And of course, Ayan, happy viewing sa ating mga kagawad, Kagawad Joey, magandang gabi sa'yo. Happy viewing. Ay, gwapo ka na, sir. Talaga naman. Ito, wala namin yung kasama ko. Kung gusto mo pa-shoutout, sige na, may mga shoutout natin. Ha? Sige na. Pa-shoutout sa atin yan. Kung pa-shoutout natin, baka lang. First try, pumasok. Romero! Number 15, to Bossing. Yeah! 4 minutes, 30 seconds. Na-whistle again. Foul. Okay, number 7, pushing foul. Ready na kayo? Mag-ready na yung ginawa. Ang sabi ng ginagawa ko, hindi ko na ano, enjoy na lang kayo sa, enjoy na lang. Ay, sila pala ang Number 6, ganda ng pasa. Ang bago ng tira, sayang. Si Boss. 50 seconds. 35 seconds. Bitawan mo na, number 8. 24 seconds. Boss. 20. Finish. 10 seconds, 10 seconds. 10 seconds. Less than 5. 10 seconds violation. 5 seconds. Pwede pa. Pwede pa, motion na. Ayan ang first second. Number 2. First pass. 1, 2 balls. Foul on number 01. Hit to the head. First strike, pumasok. Ayun. Yes, sir. 2 points. Number 12. Wala, rebound. 2 points. 2 points on Bossing. 5 minutes remaining time. 2 points. Number 3. Ano kayo? One. 6-0. 3 minutes remaining time.